arkadaşlar. Desene Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aşağıda söyle. şey yapacağız. Gözü kapalı bunların ne olduğunu bilmeye çalışacağız. O zaman başlayalım. Başlayalım. Sen hangisini istiyorsun? Taş kağıt makas yapalım. Bunu sen yapan- al. Hayır, bunu yapan onu alacak. Taş, kağıt, makas. Sen bunu aldın. Arkadaşlar bende bunlardan bir sürü vardı ama bugün nedense bulamadık. Şimdi o yüzden bize böyle bir şey yaptı doğayla. Evet, şimdi kapatayım şunu. Önce kim başlatsın? Tamam, başlıyoruz. Önümüzdeki bir şey bulacağım. Ama buraları karıştıracağız. Annem bir durdursun, burayı karıştıralım. Annem karıştırsın. Biz gözümüz kapalıyken. Biz neden karıştırdık? Yani Doğa ilk önce ben gözümü kapatayım. Yani ona göre yani Doğa ya da ben ilk önce gözümüzü kapatacağız. O bir şey verecek. Biz de onun ne olduğunu anlamaya çalışacağız. İlk Evet. önce Taş, taş, kağıt, makas. Ben Bana bir şey ver. Nerede? Ay ne yapıyorsun be? Bu mu? Arkadaşlar emin ederim gözüm kapalı. Ne kokuyor bu be? Tadamıyoruz değil mi? Boza. evet, doğru. Tamam. Kenara alalım şunu. Şimdi Şimdi ya böyle 5 tane ben 5 tane sen yapalım en iyisi. İlk önce sen bana 5 tanesini göster, sonra ben sana 5 tanesini. Çünkü böyle göz kapı açmak zor oluyor bunda. Tamam, şimdi bir tane daha göster. Bu kokusuz sanki ya. kesin anlar bunu. Hadi daha yapamadın mı? Dur bir saniye, bir daha tutacağım. Bal, değil mi? Evet. Biraz Sonra bunu ilk buraya geldiği an anladım kokusunu. Çünkü bu neydi? Sürmeli çikolata ya. Acayip kokusunu hemen alıyorum çünkü seviyorum. Bu çok kötü kokuyor. Soğan değil mi bu? evet. Burnum yandı. Son bir tane. Zeytinyağı. Evet, doğru. Şimdi sen bana sor. Gözüm. Hepsini bildin mi? Evet. Ondan görünebilir ama bundan asla görünmüyor arkadaşlar. Al. Ne yaptın sen? Bu şekilde. Ondan görünüyor ama benimkisinin tamamen gözümün içine giriyor. Yok, Şimdi- bende hiç gözükmüyor. Tamam, başlıyoruz. Şöyle yapalım çünkü benimkisini hiç görünmüyor arkadaşlar. Cidden. Hadi bu nasıl şey yapacağım, koklayacağım? Gözünü tamamen kapat, tamam mı? Ben kapattım çünkü. Tabii ki de kazandı be. Yandın dondurma. Şimdi. Bakma. Söyle. Acaba şey yapamıyorum, koklayamıyorum, kokusu gelmiyor. Kazandı dedi, değil mi? Yeter artık, kazandı dedi. Doğa bak, oradan görünüyor. Bak gözünü kapat ama gerçekten. Ben birincisine yemin ederim ki görünmüyor. Nar ekşisi. Evet. Limon tabii ki de her şekilde anlarsın. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane fazladan varmış. Neyse. Oyunun kazananı benim. Çünkü ben hepsini bildim. Sen şeyi bilemedin. Buna kazan bildin. Kaybeden ne yiyordu? Bunun adı neydi? Sirke. Bir kaşık ye bakayım. Ben de bunu neden burada gördüm. Ne yapıyoruz Doğa? Kaşık dedik ama haksızlık yapma. Bundan önce benim kanalıma video çektik arkadaşlar. Orada da bunlar... Ben mi vereyim? Lezzetli değil mi? Bana onu yerdim falan demiştim ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı... Tamam, söyle. Sen söyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. 3
Arkadaşlar bir de arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Adı Ayşe Ülker. Kanalımın da Ayşe Ülker arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı ona da unutmayın. Arkadaşlar benim kanalımda eğer birisi izliyorsa bana abone olan birisi bu ayda abone olun.